Тааттатааҕы дьиэ кэргэн фестиваля быйыл төрдүс сылын биэс хайысханы хабан ыытыллар. Бу күннэргэ күрэх биир улахан түһүмэҕэ, дьиэ кэргэн үгэстэрин үйэтитии хайысхата Тааттаҕа буолан ааста. Республика алта бастыҥ дьиэ кэргэнэ кыттыыны ылла. Таатта кыыһа Мария 2011 сыллаахха учуутал үөрэҕин бүтэрэн, ыраах Анаабыр улууһугар ананан тиийбитэ. Ыал буолар анала олоҕун аргыһа кинини манна күүппүт эбит. Күн бүгүн Туприннар икки уол оҕолоох эдэр ыал. Сайынын бүтүн дьиэ кэргэнинэн ыстаадаҕа сайылыыр буоламмыт, табаһыт олоҕор үөрэнним диир. Бастаан барарбар куттаммытым, онтон тиийэн сөбүлээн уже олохсуйан олоробут. Төрүт дьоммут үгэстэрин тутуһабыт. Олоро кырдьаҕаһы убаастыырга, бараларын эбээ эһээ диэн хаҥарарга үөрэтэргэ уонна төрүт культураларын эмиэ наар ханата көрдөрө сылдьабыт. Уопсайынан долгааннар оҕону хаһана такайан үөрэппэттэр. Оҕо бэйэтэ бу тыаҕа сылдьан Хайын төрөппүттэрин дьоннорун хайдах хамнаналларын, хайдах саҥаралларын, хайдах бу көһөллөрүн, дьахтаналларын бэйэтэ көрөн үөрэниэхтээх. Чахчыта да хас эмэ үйэни уҥуордаан кэлбит таба иитиитэ, норуот аһыыр-таҥнар төрүт дьарыга, духовнай баайдарын быстыспат сорҕото. Ол да иһин буолуо таба иитиитин кытта сибээстээх хас да үгэһи эдэр ыал бу күрэххэ көрдөрдө. Табаһыт айылҕа оҕото, аал уотун аһата киниттэн көрдөһө эрэ сырыттаҕына табыллар. Сиртэн сиргэ көһө сылдьар кэмнэригэр сир-дойду уот иччилэригэр сүгүрүйэр, таба балык арыытынан күндүлүүр суруллубатах сокуоннаахтар. Маны сэргэ Байанай мүчүк гынарыгар туспа сиэр-туом толороллор эбит. Таба иитиитигэр постоянно сылдьыбыт, тыаҕа сылдьыбыт дьоннор быһыыларынан биһиги мээр хайдах диэхпэбит чаһыннан хатаан сылдьыбаппыт харсыҥҥытын пурга да түүнүн элбэх хаайар табаҥ да бүтэн хаалыан сөп ол иһин били былаана суох просто күнүнэн мээр таһырдьа сылдьар буоламмыт сатаан биһиги манна куоракка туохпут өлөр курдуктар балык ууттан таҕыстаҕына өлөрүн курдук маннык хатан хаалабыт диэххэ. Онтон уол оҕо иитиитигэр болҕомто уурар Мэҥэ Хаҥалас ыала Киирэнскэйдэр чахчы да ыччакка холобур буолар дьиэ кэргэн. Бу күрэххэ бүтүн биир автобус аймахтара уруулара кэлэн өйөбүл буола сылдьаллар. Ыал аҕа баһылыга эһэлэрэ ханна да сырыттарбыт маннык өйөһө-өйдөһө сылдьар куолута диир уонна оҕону иитиигэ бэйэтин санаатын үллэстэр. Ханныгын да иннигэр Ийэ дойдутугар бэриниилээх, хайаан даҕаны туруоруммут сыалын ситиһэр киһи буола үүнүөхтээх. Ол инньэ дии санааммын оттон ыччаттарбын ордук иитэн, такайан бу билигин дьэ бу батыһыннара батыһа сылдьабын. Икки өттүттэн көмөлүүбүт. Мин буоллаҕына холобура кинилэри дьиэ ис-тас үлэтигэр көмөлөһүннэрэбин уонна главное оттон үөрэхтэригэр. Оҕолорум өттө үксүлэрэ бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Диэн туох бары ыал буоллулар, барыларын тыас үөрэхтээтибит, ыал оҕоттоотубут. Биһи уопсайда хүбэ бес киһи буолан кэллибит. Бэйэбит буллаҕына халыҥ аймахпыт. Киринскайдар бу кэргэним бииргэ төрөөбүт биэс уол. Уонна оҕотох кыстаахтар. Ону илин уол оҕото иитиигэ сүрүн олукпутун уурабыт. Аҕа баһылык буоларбын быһыытынан бэйэм иитиллибитинэн онно хайаан олоҕуран эттэххэ бэйэбит биһиги эмиэ аҕабытын көрөн-истэн кинини холобур гынан бу үлэлээх үлэһит үлэлээх хамнастаах дьон буоллубут диэн мин хайыбын биһиги биһиги Кыра эрдэхпититтэн үлэҕэ сыстыгас буолан улаатан олоххо бэлэмнээх буолан турабыт диэхпитин сөп. Ол иһин бу билиҥҥэттэн холобур бу эмиэ уол оҕо иитиибитигэр бэйэбит эһэбит холобурунан эмиэ оҕону үлэҕэ уһуйан иитэбит. Чурапчы улууһуттан Колесовтар дьиэ кэргэн бу күрэххэ байанай бэлэҕи сандалыларын көрбүт эрэ барыта биһирээбит буолуохтаах. Аһылык культуратын күннээҕи олоххо киллэрии, бэйэ иҥэмтэлээх аһын киэҥник тарҕатыы кинилэргэ олохсуйбут үгэс. Балык үөрэтин минэ диэн, былыргы аата үөрэҕэс диэн. Сүрдээх дьикти, тоҕо мин ийэм аҕам хоту көһөрүүгэ сылдьыбыттара, кинилэр буоллаҕына сыаналыыр бүлүүдэлэрэ этэ. Дьоҥҥо барытыгар ол көһөрүү игин кэмигэр ынах сүөһү суох, ас-үөл олох суох, дьоннор олох сылбах курдук хоргуйан өлбүттэрэ. Онтон кинилэр бу бүлүүдэни дьонноруттан истэн илдьэ хаалбыт буоланнар тыыннаах хаалбыттара. Мин билин кырдьан хараҕым өттөн бултуурбун тохтоппутум. Эдэр сылдьан оттон бултаан бөҕө куруук куолаабаҕа сылдьарбыт киһи. Улахан булка конечно сылдьыбатаҕым. Бу күтүөттэрим, кыра күтүөтүм үксүн бултуур. Кыыс оҕо баттаҕар болҕомто ууруу, баттах өрүүтүн сиэрэ-туома олоҥхонон оҕону иитии, эмиэ Колесовтар ыал солбуллубат үгэстэрэ. Маны сэргэ ыал буолуу, уруу тэрийии кэһиллибэт үгэһэ булгуччу тутуһуллар. Мин аҕам этэр этэ, бары уочарат быһыытынан кэргэн тахсыахтааххыт, уонна сокуонунан эрдии ойохтуу буолуохтааххыт. Ону оҕолоргутун ол примеринэн дьэ иитиэхтээх холобурунан. Оччону оҕо эппиэтинэстээх буолар, оҕо эрдэттэн бэйэтэ кэргэн ылар кыыһын көрөр, эбэтэр кэргэн тахсан уолун көрөр, дьонноругар билиһиннэрэр уонна хайаан да уруу тэрийэр диэн. Билим буолла итинник уруу оҕорон баран холобур арахсар иһин түгэннэрэ наһаа элбэх. Ол иһин буолааны биһи саамай улахан күүспүтүн бу кэргэмминээн оҕолорбут түөрт оҕобут уруутун дьэ оҕордубут. Дьокуускай ыала Вензеллэр эмиэ бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин үгэһин, олохторун укулаатын көрдөрө сылдьаллар. Мин буоллаҕына полис холода имыканта төрүттээхпин. Кэргэним буоллаҕына харабыллаах диэн булун улуһун олохтооҕо. Оннук. Тугунан дьарыктанар дьиэ кэргэн буолаҕыт? Ата би туох финансистарбыт финансовай техникумҥа бииргэ үөрэммиппит. Аҕабынна 92 сыллаахтан бииргэ олоробут. Ата үйэбит тухары ол финансист үлэҕэ Ата биһи буоллаҕына долгуйан аҕай сылдьабыт. Оттон туох баарынан кытта сатыыбыт. Уонна бэлэммит үҥкүүлүүбүт уонна алгыс Уонна бу традиционно ас бэлэмнээтибит. Круг символизирует солнце, а руки его лучи. Эвенский круговой танец Кынгалынны посвящается новому солнцу и новому году. Спасибо за внимание. Йолтантан Айыбрам. Улахан дьиэ кэргэн далбар хотуна эбээ Лидия хас бырааһынньык бэлиэ күн аайы бэйэ илиитинэн баайбыт кыра да улахан да бэлэҕин дьонугар утары ууна үтүө үгэһин бүтүн республикатааҕы күрэххэ биһирэтэ көрдөрдө. Хабылык, чүбэлик, өрөйүү, чөрөйүү, сиэлии, тамайыы, тымырыы, тымырыы, Дьөһөгөй оҕото сылгы аат барахсан. Дьэ бу курдук биһиги дьиэ кэргэн саҥа таҥастаах ыһыахха араас фольклорнай күрэхтэһиилэргэ кыттабыт, кыралыын, улаханныын. Хас ыһыах буоллаҕын аайы инник хаҥаттан хаҥаны бэлэхтиибин. Ол иһин ити оҕолорго ону көрдөрдүбүт. Наһаа үөрэллэр. Хайаан да кыра туоҕум этэ улахан да буолбатар бэлэх оҥорон иһээччибин. Халыҥ аймах куһумуннар чахчы да бу күрэххэ кыралыын-улаханныын бары кытта кэлбиттэр. Үлэни, сынньалаҥы тэҥҥэ дьүөрэлиир кыайыылаах буолар дииллэр. Манна даҕатан эттэххэ, куһумуннар көр-күлүү мини-театрдара бэйэтэ туспа олох оскуолата. Аан бастаан бу кыыһым оччото мааны кыстаахпын Варвара диэн Ону кытта улахан уолум туох таһыгар сатыы бараннар туохха баран күрэхтэһэн кэлбиттэрэ. Ол күрэхтэһэн кэлэн номинация ылбыттар этэ. Онтон кэлэн баран бэйэбит киэһэ хата буосту быһалаа диye семьянан барыһыкпыт диэммин. Ол кыыс бары тыл киллэрэммин күнүһү билэһэн онтон алла итинти сылдьабыт. Олох. Оттон били киһиргээбэккэ эттэхэ диэбэккэ билин Россияда маннык театр холобура. Ону убайбыт Аркадий Новиков этэн эрэрэ. Соһуйан бута. Тыгын маннык хайтах семьяна маннык эһи оонньуу күтүһөҕөбүн диэн. Кини холобура икки граннаах, биһиэхэ үс гран диэбит курдук. Ото үлэттэ хамнастан таххар. Оҕолорбут тустара кэлдиэн. Онтон атын биһиэхэ туох да суох. Биһи оҕолорбут дьон кэккэтинэ ырытыннар диэн, биһи оҕолорбут дьонтон ордубатынар диэн, биһи дьоннорбут биһи биһи оҕолорбут оҕолортон дьонтон хаалбатынар диэн. Ити аҕам философията. Дьонтон хаалыман, дьонтон ордуман диэн. Төрүт Ким даҕаны босхотун хаһан ылбат буолун диэн. Куһумуннар улахан хаһаайыстыбалаах буоланнар окко киирии сиэригэр-туомугар ойуччу болҕомтолорун уураллар. Билигин төһө да техника үйэтэ буоллар кэнчээри ыччаттарын илии үлэтигэр сыһыара, өбүгэ үтүө үгэһин иҥэрэ таарыйа хотуурунан от оҕустараллар эбит. Хотуурбут кылаана сыппаабатын, алдьаммакка-кээһэммэккэ күөх сайын быйаҥыттан сомсон хаалыахха диэн оҥоһуллар, хотууру уулатыы сиэрэ-туома куһумуннарга хас сыл аайы туттуллар солбуллубат үгэс. Бу курдук дьиэ кэргэн үгэстэрин үйэтитии республикатааҕы күрэххэ бииртэн биир ыал оҕону иитиигэ дьиэ кэргэн бөҕө тирэхтээх буоларыгар туһуламмыт үтүө үгэстэрин бэркэ биһирии, кэрэхсии көрдүбүт. Дьиэ кэргэн диэн туохха да тэҥнэммэт, сатаан сыаналаммат, сүрэххэ саамай чугас өйдөбүл буоллаҕа. Үөдү көттүбүт аҕай. Оннук. Онон ханнык баҕара үлэ сыаналанар эбит диэн. Ыныр бэлэмнээхпит, кырдьык үчүгэйдик бэлэмнэннибит, хуолта ууран. Уонна бу дьоммут-сэргэбит, нэһилиэкпит, улууспут баһылыгар тиийэ абытайдаах көмө, сүбэ-таҥха. Ботан ыал буолбут биэһин сыл буолбутугар олох дьоһуннаахай бэлэхтии саныыбын. Биһи ырабыт, ылбабыт көһүннэ уонна махталлаах буолла. Кэлэр ыччакка бу биһи сахалар эрэ буолбакка, уопсайынан ыал туругун торумнааһын диэн буолар. Онон буоллааны кинилэр ыал хайдах оҕолорун иитэллэрин биһи атын дьоҥҥо тиэрдэр сыаллаах соруктаах бу маннык фестиваллары ыытабыт. Бу ыаллар бэйэлэрин мастерстволарын, бэйэлэрин дьоҕурдарын, бэйэлэрин талааннарын барытын көрдөрдүлэр уонна бу кинилэр оҕолоро хайдах курдук бу ийэлэрин, аҕаларын, эбэлэрин, эһэлэрин идеяларын көрөн киһи үөрэр уонна ол биһиэхэ халҕанан бардаҕына биһи олохпут чөл уонна туруктаах буолуо диэн саныыбын. Күрэх кыайыылаахтара бары дьоһун бэлэҕи туттулар, бүтүн дьиэ кэргэнинэн түмсэр, сомоҕолоһор бырааһынньыктан астынан тарҕастылар. Онтон дьиэ кэргэн үгэстэрин бастыҥ үйэтитээччи үрдүк ааты сүкпүт куһумуннар ахсынньы ыйга Саха сирин бастыҥ ыалларын чиэстиир дьоро тэрээһиҥҥэ кыттыахтара.